Chanchin thak lâkkhawm a masa'n a thupite. BJP loi upatna NDA government a hung um kipat in Manipur ah nasatak ah a kikopiu Smart City leh Swachh Bharat khoi lam um ahi tam tin Chief Minister lui Okram Ibobi in a dong hi. Manipur State Assembly kitelpina ah Keisamthong Assembly Constituency ah kipat National People Party candidate in flag hoisting a bawl tai. Vahui TV Vaiphei News entute zosia Mary Suantak in chibai ka hung bûk hi. Chanchin a kim zaw'n a la enkhawm hitiu. BJP loi upatna NDA government a hung um kipat in Manipur ah nasatak ah a kikopiu Smart City leh Swachh Bharat khoi lam um ahi tam tin Chief Minister lui Okram Ibobi in a dong hi. A hung tung ding tarik 4 leh party manifesto kipuangdok ding ahi tin le a gen hi. Tuni Congress Bhawan ah 5 Years of BJP Misrule in Manipur ti hun khat a kimatna in Okram Ibobi in hitin a la gen hi. Zani Union Budget kichutkhawmna ah Swachh Bharat kiti hi priority sector ahi tin nasatak in Union Finance Minister in a kikopi hi. Ahileh ei Manipur ah BJP vaipuakna nuai in Swachh Bharat tawh kisai ah nasep thilbawl bangjat a kibawl tam tin a dong hi. Tu hun ah Smart City leh Swachh Bharat ti ah nasatak ah a kikopiu hi hun khat lai ah SPF in vai a hawm lai in Imphal City thiangtho tak ah a siam theina dingin solid waste management treatment plant khat lam ding ah tundaw ahi. JNRUM nuai ah kitungdok plant hi a first phase chu 99% a kichai man hi. Tu ah gamvaihawmtute'n second phase hi bang gual dinmun ah um a hem ti hung gen chian leu phat a, Centre ah UPA government a um lai in Manipur health sector lam ah infant mortality rate a la niam ma ma a, kum 3 sung ah kizom in India ah masapen dingin a nina a la pang zo hi. Ziaziakin state in kipakman dangka crore 1000 a la mu. Zia panpina hi Jawaharlal Nehru Institute of Medical Science tundawna in panpitu lian tak in a la pang hi. Loitang Khunou ah spinning mill leh MSRTC tite hindawsak kit ah i gam ah sepna neilote sepna piak ding ti ah kigen haw chu bangtiang tung a tam, Manipur mipite'n a he nuam hi. Entrepreneurship lam ah sepna piak ding ti ah start-up scheme kibawl hile 2016 kum ah Congress government a la patdaw ahi. UPA in Manipur ah vai a hawm lai in Manipur pang ah North East ah industrialist ahiloleh entrepreneurship te'n industry a tundaw dingin government in 30% subsidy piak dingin a la puangdok hi. Zia hi i gam ah sepna mulote'n sepna a mu theina ding ah centre policy khat ahi. Zia policy hile khoi lam tung a thi tam het ding ah phai tin Okram Ibobi in a gen hi. ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯁꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯧꯔꯝꯗꯕꯗꯧꯅꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, solid waste treatment plant phase 1 ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ almost 99 ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯝꯃꯕꯅꯤ꯫ Phase 2 ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯉꯥꯡꯈꯤꯑꯕ ꯃꯣꯏꯕ꯫ Phase 2ꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ? ꯁꯤꯁꯨ ꯍꯪꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯣꯏꯁꯟꯅꯦꯕ ꯃꯁꯦꯕ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯒꯤ ꯑꯦꯒꯦꯟꯁꯇ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯔꯇꯤꯀꯨꯂꯔ ꯄꯔꯁꯅꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁꯇꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯣꯏ ꯆꯤꯟꯗꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯆ ꯚꯥꯔꯠ, ꯁ꯭ꯋꯥꯆ ꯚꯥꯔꯠ, ꯁ꯭ꯋꯥꯆ ꯚꯥꯔꯠ ꯍꯥꯏ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯆ ꯚꯥꯔꯠ? ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯁ꯭ꯃꯥꯔꯠ ꯁꯤꯇꯤ? ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ solid waste management plan? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ nearly 30 ꯀ꯭ꯔꯣꯔꯒꯤ ꯃꯌꯥꯅꯦꯕ ꯑꯔꯕꯥꯟ ꯗꯤꯕꯂꯞꯃꯦꯟ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯗꯒꯤ ꯁꯦꯡꯁꯟ ꯇꯧꯔꯒ, ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ, ꯅꯥꯒꯥ ꯅꯥꯂꯥꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯂꯣꯏ ꯄꯟꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯁꯦꯟ ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯂꯤꯀꯦꯖꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯒꯤ ꯑꯦꯝꯄ꯭ꯂꯣꯌꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ Manipur government employee list electronic transfer ꯇꯧꯕꯁꯦ, ꯑꯦꯝꯄ꯭ꯂꯣꯌꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯑꯦꯀꯥꯎꯟꯗ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯐꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯗꯤꯁꯇꯔꯕ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯕ, ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯑꯟꯗꯔꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟꯗ ꯀꯩꯅꯣ, ꯑꯗꯨ ꯑꯦꯝꯄ꯭ꯂꯣꯌꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯄꯥꯔꯁꯦꯟꯇꯦꯖ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯥ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯦꯁꯤꯌꯥꯔ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯟꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤꯕ, ꯀꯦꯁꯤꯌꯥꯔ ꯊ꯭ꯔꯦꯇꯟ ꯇꯧꯔ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯗꯅ꯫ ꯁꯤ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯣꯅꯤꯛ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯐꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ government employee list ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯦꯝꯃꯒ, ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯜ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯏꯍꯥꯟ, perhaps it may be the first state. Tuchung Manipur State Assembly kitelpina ah Keisamthong Assembly Constituency ah kipat National People Party candidate MLA L Jayanta Kumar flag hoisting program khat chu tuni Pisum Oinam Leikai ah MLA pa in a mat ahi. Zia flag hoisting program hi Pisum Ningom Leirak ah um YLL Community Hall ah mat ahi. NPP Keisamthong Unit in a vaisaina constituency ah mipi bangzat hem chiakhawm ah hun matna hin MLA L Jayanta Kumar, NPP Mahila State President Potsangbam Ongbi Premila, Imphal Municipal Council Mayor lui Soram Sunil, NPP Keisamthong Unit Women Wing President Haobam Bihari tite leh constituency ah mi poimaw bangzat hemte'n Presidium Member hina in a uap uh ahi. A masapen ding ah tu tha tarik 27 ni ah kiguanggal ding Manipur Legislative Assembly kitelpina notification a pawt tawh kiton in, zani hun ah a masapen ding ah Sekmai Assembly Constituency a pat Janata Dal United ah ding di, nidang ah MLA Khwairakpam Devendro in constituency ah hin Returning Officer Salam Padmabati kiang ah dinna ding lekha a la pe tai. Awang Sekmai Makha Leikai a pat a la um talo Jatra chapa Khwairakpam Devendro chu zani Sekmai AC ah Returning Officer Salam Padmabati office ah a din ding thu lekha in a la pang hi. Devendro nomination file a pat a ding ding proposer mi 10 a ting tai. Hetthei khat chu a masapen ding ah kitelpina ah hin state a pat district pangate a pat constituency 38 hi election notification chu February tarik 1 ding ah a la pawt ahi tai. Kangpokpi Police chuleh Headquarter 22 tinna Sector, IGAR East te etsuina nuai ah Jwalamukhi Battalion chuleh Manipur Police ah kigawmte'n tu tha tarik 1 ni ah Imphal East ah Laipham Khonou area ah operation chia thâknau ah Suspension of Operation, SoO ah pang Kuki gâl bawlmi United Tribal People's Front, UTPF ah mapuitu pen pum in mi thum a man ui. Police a pat thu het dan in Gamnom Saparmeina Police Station ah Officer in Charge Inspector JK Haokip makaina in police team chuleh Jwalamukhi Battalion te kigawm ah chia tha operation khat ah chun UTPF ah Chief Pauminthang Lhouvum kum 45 leh ama Secretary Mangkholun Lotjem kum 45 leh Associate Jampithang Sitlhou-te mat in a um hi. Amau ah kipat in meithal kâp thei chang li um 9 mm pistol khat le mat ahi. Mat a um matchâk chu Molthang Village a um football ground kiang ah leinuai ah sêl in a la um ahi. Mat a um chengte chu investigation bawlzawm ding ti in Gamnom Saparmeina Police Station te khut ah piakdaw ahi tin thudawn ahi. Tu'hin commercial break chomcha a la lai tiu. Break zaw in chibai. Kum 20 tinna Khongjom ah um Slopeland Public School chu zani hun in amphitheatre mun in a la mang uhi. Zia hun ah hin Mutuwa Museum Imphal ah Director Mutuwa Bahadur, Slopeland Public School ah Founder cum Principal Nahakpam Babulin Meitei chuleh Manipur Culture of University te Mutum Maniton ah Presidium member te'n a uap uhi. Zia school ah founder chuleh principal in a gen a, zillai naupang pha leh thiam pawdok in Manipur masawnna leh khantona ding ah pan kila zing ahi ti lunggel kinei ah zia school hi kitungdok ahi. Zia bep chu hilo in school hi India context ah a thiam pen piandawna mun tiang ah hetthei dingin vang a um nai puai. Ahinla i gam â dingin chawllo ah pang zing ding ka hi tin Babulin in a gen be hi. A hung tung ding 12 vei channa Manipur Bidhan Sabha kitelna tawh kisai ah kivenna dingin check a bawlnau in mun chuam chuam a pat mun pani a pat in chêng 17,800 ding vel chu police in a man uh ahi. Zia chungchâng thu ah hin policete'n a gen a, Andro lampi ah chiasuk chiato check a bawlnau ah Maruti van khat ah hung kipua zu litre 78 chu zani Andro Police Station ah OC Mohammad Ria etkaina nuai ah team khat a pat in mat piak ahi. Zute chu Excise Station Yairipok ah piakdaw ahi. A langkhat lam ah chun Thoubal District ah Excise Enforcement Team inle zia mun lampi ah hin hung kipua zu litre 50 ding vel a la man tau ahi. Zu tawh matkhawm ah umte chu Excisete'n fine a bawlsak uh ahi. Market value ah chun chêng 17,800 ding vel man chu sukmang piak hi ding ahiu. Zia gual thil hoilo hi zuak lo dingin DLNO P Ranjit in appeal a bawl hi. A chia ta Pathian ni ah Taliban Acting Education Minister in Afghanistan Public University August ah Taliban hat nung a pat khâk ah a la um ta chu a hung tung ding February a pat hon hita dingin thupuan a la bawl hi. Numei zillaite â ding thu bangma genlo ahi. Khawlumna deute chu February tarik 2 ah kihong intin, a votna deute chu February tarik 26 ah kihong dingin Minister Sheikh Abdul Baqi Haqqani chun a gen hi. Hun chia ta in Taliban lawi upate chun numeite â ding ah zilna mun chuam siam ding ahi ti thu a la gen kha tau ahi. Tu tiang hin Talibante'n pawsal chapang kaina ding school mun khenkhat in a la honsak tau ahi. Private universities khenkhat kihong ta maleh numei zillaite kai phal in a la um nailo ahi. Modi government chu North East ah sustainable development a um theina ding ah panla zing ahi. Tu ah connectivity leh infrastructure ah masawnna haw hi a bial â ding ah India khantona ah golden chapter hi ding ahi tin President Ram Nath Kovind in a gen hi. Budget session kipatna ding ah Parliament joint session hun ah thu a genna ah President Kovind chun North East state capital zosia railway map in a huap tâk hi thil kiat um tak ahi dan a gen hi. Nicheng mamaw neupen a pat economic opportunities chuam chuam level tin ah belap zel ahi. Airport thak Hollongi Itanagar kiang ah siam thak ahi. Modern terminal Maharaja Bir Bikram Airport Tripura ah hon ahi tai tin a la gen hi. Prime Minister Narendra Modi in tunin budget session genkhawmna hun hi a hung tung ding state election tawh kisai genkhawmna ah mat lo ding ahi tin a la gen hi. Opposition lamte chun session masapen ah government in Israel tawh defence deal a la bawlnau ah Pegasus spyware le a la chawk khawm uh report chu genkhawm ding ah a puaklut ding thu a la pang ta hi. Zia dan ngai gual ah session masang ah PM in thu a la gen sek hun in election chu a um zing ding mawng ahin, budget session zaw ngaikhawk ding ahi dan a la gen hi. Election ziak in Parliament ah budget genkhawmna sukbuai a la hi sek in, ahin election tawh kisai ah hun leh mun chuam open discussion hun um ding ahi. Budget ahileh kum khat ah â ding ah thilawkna hi a poimaw dan a la gen hi. BJP government chu opposition party chuam chuam a pat Israeli spyware Pegasus chungchâng ah ngawna tamtak masawn dingin a um uh ahi. Khawvel pumpi in a tuak COVID-19 natna ah kipat kivenbitna ding ah mimal in i bawl thei thilte haw ngaikhawk thak ah bawl chiat dingin Vahui TV Vaiphei News lam ah kipat in i kichial uh ahi. Ziate chu ahileh face mask bawl zing ding, khat le khat feet 6 kikâl ah um ding, mai mit khut sawp thing zing ding, chuleh COVID damdawi kikâp thei zosia kikâp ah natna kipat dam leh bit tak in um chiat guai tiu. A vêl ah thupite. BJP lawi upatna NDA government a hung um kipat in Manipur ah nasa tak ah a kikopiu Smart City leh Swachh Bharat khoi lam um ahi tam tin Chief Minister lui Okram Ibobi in a dong hi. Manipur State Assembly kitelpina ah Keisamthong Assembly Constituency ah kipat National People Party candidate in flag hoisting a bawl tai. Tuni a ding ah Vahui TV Vaiphei News zia chan chu ahi tai, entute zosia la leng un mangpha.